Assalamu alaikum everyone, keén asó onará? Acá gorír onará beggúlun gom asó. Toi friends, aijja añára cíkiyum de kessú mozar mozar English word añárár zubanor mazé. So, let's begin. Ki hóbor? What's up? Tuáñr nam ki? What's your name? Añár nam Faisal. My name is Faisal. Tuñí keén asó? How are you? Aññí gom así. I am fine. Tuñí hoçé táko? Where do you live? Aññí Malaysiat táki. I live Malaysia. Tuñí hontú aiccó? Where are you from? Aññí Bormattú aiccí. I come from Burma. Añár hotá fúni farór né? Can you hear me? Añár hotá fúno. Listen to me. Añáre maf goró. I am sorry. Aññí tuáñre fosón gorí. I like you. Aññí tuáñre ador gorí. I love you. Tuñí ki duadit? Are you busy? Ói, aññí bicí duadit. Yes, I am very busy. Tuñí ki goró? What do you do? Aññí ezzon student. I am a student. Aññí eskulot zai. I go to school. Tuñí bicí gom. You are very good. Aññí ki bútore aái fariyum? May I come in?